Kei aku rangatira hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, anei e whakapāho atu nei ki a koutou i te Whare Pāremata i Te Whanganui-ā-Tara Te Upoko o Te Ika. Kāti, ka aro ake te titiro iaianei ki Te Tai Tokerau, me te aha, te kaupapa He Tai, He Tokerau, he kaupapa e whakahuihui ana i ngā hapū, i ngā iwi o Te Tai Tokerau ki te whakarauora ake, ki te whakauenuku ake, ki te tuku iho i ngā tūmomo reo e puritia ana e tēnā hapū, e tēnā kakari, e tēnā kokoru huri noa i Te Tai Tokerau, kia mōhiotia ai e ngā whakatupuranga o roto i Te Tai Tokerau he aha te rerekētanga o ērā momo reo, he aha hoki te matapoporetanga nui o te pupuri i ērā momo reo me ō rātou rerekētanga. Ina rā hoki te kōrero e ketekete te kākā, e kuikui te tūī, e kūkū te kererū. Hoi anō rā, he kaupapa anō tēnei e whakawhāiti iho ana i ngā whānau kia āta ōhia manomano rātou, kia āta wānanga tahi rātou me pēhea e tutuki ai te koromaki nui nei o te āta tiaki i ngā tūmomo reo puta noa i Te Tai Tokerau. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo mō te wānanga e kīa nei He Tai, He Tokerau. Pōhiritia ana te tini me te mano o Te Tai Tokerau ki te whare rūnanga nei i Ruarangi Waitangi. Ko te kura huna nui mā ngā iwi o Te Tai Tokerau tēnei. Nō reira, mai i Te Hiku tae atu rā anō ki Ngāti Whātua, ko te karanga ka tuku, me tae mai ērā iwi katoa, me kōrero tātou i ngā āhuatanga o te reo. Ā, āe, koirā pū te, te pūtake, te aronga, ā, o tēnei hui, o tēnei wānanga. Ko tō tātou reo he reo rangatira. He tai, he tokerau te kaupapa o te wā, ka kōrero i te ora, i te tuku ihotanga o te reo pū o Te Tai Tokerau. Tika ana kia mihia Te Mātāwai, te pae motuhake o Te Mātāwai, ā, nā rātou te inoi i tae mai ki a mātou ngā kaiwhakahaere o te taumata, ā, kia whakaritehia tētahi hui reo, ā, tētahi wānanga reo, ā, kia rongo mātou i ngā kaupapa tini, ngā kaupapa maha, ā, e whakarauora nei i te reo i roto i ngā kāinga o tēnā, o tēnā, o tēnā. He hui reo, he wānanga reo e tōpū nei ngā karangatanga maha o Ngāpuhi nui tonu mai Tāmaki ki Te Reinga. Āe, he mea nui i puta i a Te Waihoroi te kōrero, ko koinei te orokohanga mai o Aotearoa, nā reira, he, koinei te wāhi mō ngā tuatahitanga, nā reira, ko te hui tuatahi tēnei, e pai kua whakarauika mai ngā uri o Te Tai Tokerau ki tēnei wāhi i te, i te hirahira o tēnei whenua rangatira. Ko te kai a te rangatira he kōrero, ā, he wānanga pēnei i ngā tūpuna i te wā o te Tiriti te whainga o tēnei rā, Ki te marae ātea, horahia ai ngā kaupapa kōrero o te wā. E ora marika ana te reo o te Taitokerau. E kore tō tātou reo e ora mā te ako me te whakaako anake. Ka ora te reo mā te kōrero, mā te hakamahi i te reo. Ana, taku hari, haringa ake, ahatia huri pēhea i roto i te Taitokerau, ka rongo koe i te reo o te Taitokerau e kōrero tonu ana. I runga i ngā marae, ngā kāinga, te tahataha hoki o te rori e kōrerohia ana. Ā, mō te tai rangata i pēnei ki ahau, he hihia nōku kia tupu ake hei kanohi mō tōku iwi, mō tōku hapū, anō hoki hei whakakī ngā wāhi o waku kaumātua kuia, kia pai ai taku anga hakamua. I te rā hakamutunga i ronga ai ngā kōrero, he aha i ora ai te reo ki ngā peka reo Māori o te rohe o Te Tai Tokerau whānui. Ko Joel Bristow tēnei, te kūkupa.